phaiwi, salo phaiwi 10ta o bwtharwi phaio. Tangwi norok bor thang tong se norok rwdi hwnwi nogo no. Tei phaikhe gari horwi. Tangwi bwtharjak. Bwtharo. Tang bwtharjak hwnba khe phaidi khana wano. Oro sana. Misa horo. Hwnkhe ang phaikhe eko kwthwi se nukha ma khe nukha ta. Borok ang joto kok paisuk saiwi, ani buai. Khorang teisa kotor khe sadi. Oi, sorry, sorry. Joto kok pai sai ano. Borok. Sab sawnai nono? Kamini borok da? Ehe. Hwnkhe? Bwsaino sahoro. Bwsai. Bwsai. Ekjon borok babu, kaisa ang logi ma khnai tongo. Bwsai sahoro. Tamo thwikhe na, o bwrwi khe? Borok swkal kwrwng, mwtai kwrwng hwnwi bichar khaiyawi no, bichar bo khaiya. Swmai tana bo gosi kapo, phal kwtal tana bo gosi kapo, to se borok bwswk bwthalai ko. Sab bwtharna swkhe? O kamini borok rok. Age rok kun rok mane swkal rok hwnwi para rok wngkha se swngjak tong? Swngjakya. Sajakya kebo phano? Chini bongso se kwrwi. Oro se bo abo hai. Aswk bosor wngkha oro bo hinjakya eko. Bwsa chikla wngwi bwswk mano. Tak se amtwi hani. Nini mung khai? Ha? Nini bumung? Tokiti. Nwng ang koni tangkul thwini tangkulai? Ani mwnai apon. Nini mwnai apon. Tamo khe sai khna rwdi. Prothom wngkha, prothom wngkha, agi bichar khaikha. Bichar khailima pore, gram protibasi bichar khaikha, swkal wngthuk, mwtai wngthuk, oro ma tongya, nangkhai bwthar khibnai, ebo kok wnglaikha ta. Hwnkhe bo boroni bisi phaisaima Chakma oroni hamjwk thango Chakma o. O Chakma se o bini o sori hamya, koyek mas khnakha, hwnkhe nogo tubukha. Nogo tubuma pore o Chakma o para o bupha chwngno oro phaiwi om bom twi amtwi. Hwnkhe aboni pore se para o sabno chong, sabno tang abo chongwi tongkha. Hwnkhe tabuk ani bihikno chongwi rwkha. Tei kaisano chongwi rwkha. Tamo hwnwi chong nini bihikno kai? Ha? Tamo hwnwi chong? Para borok? Para borok ya, o je bekti wngnai, o wngkha mental hai wngnai, ani bihikno swkal. Tai kaisano swkal. O Nita sani bo swkal. O wngkha bo swkal hwnwi char jona. Nini logi song khe emne swkal da? Swkal ya. Ani bihik bomtwi swkal. Borok tamo uansukha. O je bini mamani, bini mamani bihik swkal tanjakha. Kok ta swkal tanjakhai. Bini mama bai ani bwrwi le tamo tongbo. Bini mamani bihik se bwle. Amo se ano bisas khaiya. Chwngno puido khaiya. Bo swkal. Emne bwswk chalwi tongkhana abo bini mama bai. Emne buphuru butok khaijakmani? Abo sikang waisa wngkha o gotna. Buphuru butok khaijakmani? Ha? O gotna buphuru je bwthajak, je butok khaiwi je langma chomani. O langma choma de? Somani horo. Somani horo. Dam bwswkni jora bo phai bo? O wngkoni Robbarni horo. Robbarni horo. Koitar baji khna? 2ta. Horni? 2ta 20. Borok rok khailaimang, khailaimang, o wngkoni, o gogolo chongni kok khnamang, khnamang khai 2ta baji thangkha. Khai 2ta baji, 2ta 20 o khai ani bihikno tubui, ani bihik nogo phaiwi kuai chakha, hara chakha, bo Jisu Khristono manikha, ang swkal buya, mwtai buya hinwi bo korosno khulumwi thangkha. Lesi lebu, lesi lebu, hwsam de, dodi, hwsam de. Hwnwi ani bihikno jobordosti tlangkha. O ayang kheno, o bikolo khai jotra bulwi wngkha. Tamoni bulkhana? Ulna bai. Bini ulna bai bulwi oro khaikha. Hwnkhe thwisikya hwnkhe lepe lepe borok phaikha hwnkhe chwng khoroktham thangwi bupha bwsa thangwi o rangchak hwnwi tubui nogo phaipaikha, tongphaikha. Tongphaimani porbote hwnkhe thwisikya wng tongkha chwng ambulance gari buino buino call khaikha. Phaina hwnwi chwng ambulance twlangwi chwng chikitsa khainani naimani borok phaio, teisa phaio. Waisano doga phiyokdi. Phiya khe doga philnai hinwi. Sabo bo? Chini gram protibasi. Borok. Doga philnai, phiyokdi. Hai chwng bai jata phiyokma rwkha. Hwnkhe ang sakha, "Norok bwthar rwdi, nogono bwthardi." Hinwi nogo phaiwi. Borok, iko khorki bo. Iko khorki super set ai norwi. Totra bulwi. Wahai dol swnai wahai. Ses. Hwnkhe kaisa hwnkhe chwng phatar tamo ko. hopung kwbagwi thwima tongo ta, thwikha hwnkhe kebo phainai kwrwi gram adibasi. Borok se bwtharnai khe bahai khe phainai borok. Iko nai phi norok nai mano. Mandai PS में एक कंप्लेनेंट आई थी, उन्होंने बताया कि उनकी सिस्टर, जिनका नाम है नंदरानी देबबर्मा, तो उनको असॉल्ट करके कुछ लोगों ने जो है, असॉल्ट करके, and she was buried also after the assault. तो उसमें चार पांच लोगों का नाम है, सस्पेक्टेड लोग हैं, जिन्होंने इन पर असॉल्ट किया और जिसके कारण की मौत हो गई। अभी जो एक्सह्यूमेशन का प्रोसेस है वो चल रहा है, in presence of executive magistrate, और जैसे लॉफुली जो भी प्रोसेस है उसे फॉलो करते हुए, एंड कुछ लोगों का नाम हमारे पास आया है and we quickly act on it. जिन लोगों का नाम आया वो कौन से थे? वो अभी सब लोकली इसी गांव के हैं, अभी गांव में कोई भी नहीं है, सब लोग अब्सकॉन्ड कर रहे हैं। सर, इस एरिया कौन सा पीएस के? ये एक्चुअली ये सिधाई पीएस में है, दोनों के बॉर्डरिंग एरियाज में है, और सिधाई की भी टीम आ गई है, एसडीपीओ सिधाई भी अभी बस पहुंच ही रहे हैं। एक्चुअली सर, जितना इनपुट आपके पास है, किस पे इंसिडेंट हुआ है ये सब? ये एक्चुअली जो इंफॉर्मेशन है, ये विचक्राफ्ट को लेके, मतलब, ऐसा लोगों का एलिगेशन था कि she is involved in witchcraft, ऐसे करके लोगों ने उनको असॉल्ट किया, लोकल जो गांव वाले। कब हुआ था? ये घटना जो है 26 की रात की है।